K'ulumaq li xChaab'il Esil li Qaawa' Jesukriist jo' xtz'iib'ahom San Mateo. Ra chaalel sa' eeb'een laa'ex aj tz'iib' ut aj pariseey, aj ka'pak'al uhex! Neketz'ap li xnimajwal wankilal li choxa chiruheb' li tenamit, xb'aan naq ink'a' nekex'ok laa'ex ut nekeram chiruheb' li neke'raj raj ok. Ra chaalel sa' eeb'een laa'ex aj tz'iib' ut aj pariseey, aj ka'pak'al uhex! Nekesuti li palaw ut li ruuchich'och' re xsik'b'al ani taa'okenq cherix, ut naq ak xetaw chaq, nekek'e cho'q ralal li xb'alb'a ka'sut chik cheru laa'ex. Ra chaalel sa' eeb'een laa'ex aj k'amol b'e ink'a' nekex'ilok ut nekeye: «Wi junaq tixpatz' li rochoch li Yos sa' jurament, a'an maak'a' reek'; a'ut li tixpatz' li x'oor li rochoch li Yos sa' jurament, a'an tento tixb'aanu li k'aru xye». Maak'a' eena'leb' ut mutz'ex, xb'aan naq b'ar wank li q'axal nim xwankil? Ma li oor malaj li rochoch li Yos li nasantob'resink re li oor? Jo'kan ajwi' nekeye: «Wi junaq tixpatz' sa' jurament li artal, a'an maak'a' reek'; a'ut li ani tixpatz' sa' jurament li mayej li wank sa' xb'een li artal, a'an tento tixb'aanu li k'aru xye». Ex mutz', b'ar wank li q'axal nim xwankil, ma li mayej malaj li artal li nasantob'resink re li mayej? Li ani tixpatz' sa' jurament li artal, tixpatz' ajwi' chixjunil li wank sa' xb'een. Li tixpatz' sa' jurament li rochoch li Yos, naxpatz' ajwi' li Yos li nawank chisa'. Ut li ani tixpatz' sa' jurament li choxa, naxpatz' li xk'ojarib'aal li Yos jo' ajwi' li k'ojk'o sa' xb'een. Raatin li Qaawa'.